Абу ХӀурайрата дийца, АллахӀ реза хуьлда цунна. Вай Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها», малх бузаре, малх хьалабалале хьалха цо тоба дахь, «تاب الله عليه», АллахӀо цуьнан тоба къобалдийр ду аьлла. Малх бале агӀор доцуш, малх чубуш долу агӀор малх хьалаболахь, тӀаккха АллахӀо къобалдеш дац тоба. Иза къематдийнан цхьа билгало ю. И хан тӀекхачале цо тоба дахь, АллахӀо тоба къобалдийр ду цуьнан аьлла Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кху хӀун гойту бусалба стаг сихо ян езаш хилар тоба дарца. АллахӀу Ӏазза ва Джалла боху: «ويريد الله أن يتوب عليكم», АллахӀ ву шуна шу тоба къобалдан лууш. Кхечу аятангахь боху: «إن الله يحب التوابين», АллахӀана дукха беза шуна тоба деш берш боху АллахӀо. Кхечу аятангахь боху: «وفروا إلى الله», вуха дерзийша боху АллахӀо шайга. «إن الله يغفر الذنوب جميعا» боху. Ша дерриг къиношна гечдеш ву шуна АллахӀ. «وتوبوا توبة نصوحا» боху АллахӀо. Даггара деш и тоба. ТӀаккха и тоба муха хила дезаш ду, шен бехкамаш бу цу тобан. Баккъал даггара хила дезаш ду цуьнан дохко валар. АллахӀе вирзина хила везаш ву иза. ТӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь аьлла: «ما لم يغرغر», аьлла. Валаре гӀар-гӀир деш, и хан тӀекхачале цо тоба дича, тоба къобалдийр ду цуьнан аьлла. То есть валаре вожана гӀар-гӀир деш ву-кх иза, са ийзош ву, Ӏаламат билгалонаш тӀееркина цуьнан лош хилар. И хан тӀекхачале цо дина тоба къобалдийр. И хан тӀекхаччалц дина тоба АллахӀо къобалдеш дац цуьнан. ТӀаккха бусалба стаг АллахӀе вирзина хила везаш ву тоба деш. Дохко ваьлла хила везаш ву, ша дохко ваьлла, ша вухаваьлла волу къа. Цуьнгара вуха а долахь, вуха а дохко ваьлла хила везаш ву.